Jadi caranya itu kamu tinggal cari yang link bekas kuis orang ya, kayak yang aku buat tadi. Pas sudah selesai itu ada tulisan ciptakan tantangan Anda sendiri. Nah, jadi kalian tinggal pencet itu, terus tinggal pilih-pilih ya. Contohnya kayak gini. Kan udah dibuat ya. Jadi tinggal ini pencet copy this, bukan kopi susu ya. Bukan kopi susu. Oke, itu aja tutorialnya. Udah dulu ya.